My people, you don do kelewa enter 16 good year imprisonment. Hello guys, you are all welcome to Pressure Talk Show. My people, today we wan talk about this our great Nollywood star wey be say e don go do kelewawa enter kirikiri for good 16 years, e no go see outside. Me, abeg, I wan do this video to give some of una a little advice wey be say e go help una tomorrow. This thing wey be say una get in between two of una leg, make una dey use am well. Make we dey look where we for dey use am. I know say the something don dey hungry the something, if you no see am, e get as e be. But make we dey careful. This our Nollywood star, Papa Ijasha, wey be say e don go drive enter where e no suppose to drive. And some of our Nigeria celebrity wey be say e dey this cyber space, dem come talk say this man no go go free. E don tey wey be say e dey do small small for inside wey be say people no fit cry out. Say this small girl, oh, you go hear am win. And dem hold am like this. As the man try to lose himself, e no fit. And yesterday, dem come pass this judgment wey be say dem give am 16 years wey e go take stay for inside kirikiri. No, 16 years come join the years wey be say im dey so. Im life e don finish. No be say person dey talk am again. Im own don finish, my people. No, wetin we wan gain for that kind thing? Some of these producers, if una see young stars wey be say una go encourage, make una do everything possible for them, make dem become someone in life tomorrow. Una go dey demand something wey be say anything no dey. Una no go even demand money o. Una go dey demand something wey be say seconds, e don finish. As that moment, una come put una self for problem. Na wetin happen for this our celebrity. No, this life wey we dey so, we need to dey think twice. Some people are happy because of the judgment dem pass, while some people are still crying because everybody e know where for dey pain am. People wey dey happy, dem dey happy because the government judge for their favour. While people wey dey cry, dey cry because of the years wey be say this man go spend for back of door. The small girl mama yesterday dey dance as the judgment don pass. Most of our Nigeria celebrity wey stand for that little girl, all of them were happy. But na person born person wey be say e wan go stay for inside jail for good 16 years. E no go see this sun. E no go get freedom. Everything about his life go tie down. Please, me, I'm using this media to beg each and every one of us. Make we no dey put ourselves for problem. Make we dey make things easy for ourselves, because things dey wey be say you go do, you go go free. Some things dey wey be say you go do, you no go fit remove yourself from it. People wey back that case, people wey stand for that case, dem go do everything possible to make sure say you pay for that thing wey be say you do. Na wetin happen for this actor body. I see the video yesterday, and the video touch me. See, some people are happy, while some people are crying. I say no. If this man, he hold him thing, he hold thing, kpa, kpa, kpa for body, I no believe say he go see himself for this mess. I just use this video to take beg all men out there that people always come to ask for favor. Don't use that opportunity to put yourself for problem. If you can help, just help. If you cannot, ask for money, say, "This thing wey I wan give you, you go pay money put o." If the person go fit pay am, e go pay. If you no fit pay, e go comot. It's different than this kelewawa matter so. And to add to it, a little girl wey be say e never reach to do that kind thing. My gentlemen out there, as una know e be say you guys are gentlemen, try to be doing things gently so that you will not see yourself for inside pit wey be say you no go fit comot. Okay, my adorable people, thank you guys for watching this video. Do not forget to share this video, let it go viral. Give the video a thumbs up. Drop your own comment at the comment section. What do you think about this case and the judgment they give to this little girl? As you do so, God Almighty will bless you. Thank you all. See you in my next video. Bye bye.